Terekest. Sa tead, et sa täiskasvanu, kui kõige põnevam asi, mis elus juhtuda saab, on see, et sinu wet dry vacuum jõuab kohale. Ma kolisin Eestist Ungarisse. Tere tulemast minu videologisse. Täna vist nii selget heli ei saa, sest et mul on täna mikrofon ühendatud Bluetoothiga, ehk siis ei ole nii hea kvaliteediga. Ma teen igaks ükskõik niimoodi. Loodame parimat, aga ma olen täna muuseumi katusel. Ma lisan siia klipid, mis välja näeb, aga see on nagu suur rämp. Ja mõlemal pool saab kõndida. Siinpool veel enne kõndinud, teisel pool lähen. Muuseumites käinud ei ole. Ma jätan siia lihtsalt video sellest helipurskkaevust, valguse helishowst. Siin ei ole valgust tänasel päeval. Ma ei tea, kas ma olen kordagi sinna kedagi viinud niimoodi, et see oleks töötanud. Lihtsalt nendele, kes ei ole veel näinud, siis siin on natukene. See purskkaev on Margit Sigetil. Ma ei tea, mis tõlgivad seda Margaret Island, aga ju siis on vajalik. See on üldse üks väga mõnus koht, mida ma oma esimestes vlogides, ma panen siia üles lingi ka näitasin, et seda tasub igal aastaajal minna. Viimases vlogis siis ma käisin Eestis ja kui ma Eestist tagasi tulin, siis ma läksin oma esimesele Pride rongkäigule. Või väga hea meel, et mul oli võimalus omalt poolt ka toetus näidata siin. Aga ühtlasi tagasi tulles hakkas kuumalaine. This is my first Pride! Hottest day of the year. How many degrees do we have? The hottest. The hottest degree. Because there are so many hot people on the Hot streets. divas. That's so all divas, hot. all dolls, everyone is out. Yes. Come on, let's go Budapest Pride. Come on, all divas, all dolls, everyone is out. Let's burn it. Budapest is burning. Literally, Budapest is burning. Hi, so I have Steffi with me here. Yes, hello, good evening, good day, wherever you are. So she's also here first time. What are your first impressions? I'm so excited, it's crazy. I'm like so thrilled, even though I'm sweating my ass off. Oh my God, I'm so excited. I'm having the time of my life. Amazing people. Love it. How is it for you? It's fun, and it's better weather than in Estonia. Even though it's like 40 degrees, I'm still happy. Sziasztok Budapest Pride, hogy érzitek magatokat? Kuumalaine on siin nagu 40 kraadi ja mul ei ole AC korteris, ehk siis ma läksin mobile AC, mis tõlkes siis on, ühesõnaga, et siuke mitte paigal seisev, mitte paigaldatud AC jahile. Ja ma teadsin, et Lidlis peaks midagi olema. No vaatame, kuidas läks. Tere, ma kahjuks ei ole mikrofoni kaasas, aga tundub, et ma olen täna Lidlite tuuril, sest et ma käisin kõigepealt täna ostsin ühe ventika ühest Lidlist. Nüüd ma otsin AC-d. Käisin just ühes poes, ühtlasi eksisin ära Tescosse, kus ma käisin korraks vaatamas, tulin ära sealt joogamatiga. Ma nägin sealt silti sellele ventikale AC-le, mida ma otsin, ehk siis nüüd minul on motivatsioon minna järgmisesse Lidlisse. Et äkki joppab ja ma ikkagi saan selle, sest et toas on 30 kraadi, 31 kraadi. Ja kui ma tööle peaks käima, oleks väga fine, aga peab. Ma olen läbi käinud 4 Lidlit ja see on väga segadust tekitas. Ma ei tea, millised on suured, millised on väiksed ka. Aga ma ostsin endale sellise asja. Ma arvan, et nüüd ma hakkan oma asju parandama. Õmblusmasin, ma mäletan, et see oli üks Stop Shopi asjadest huvitaks, ma leian selle mingi vana reklaamiga, mis on nagu, see ei lähe millega, näe, sa saad oma kardinaid siin mõelda, blablabla. Ez a szoknya katasztrofális állapotban van, és ön már megint elkésik. Elő ne vegye azt a monstrumot, ne keseredjen el, javítson saját kezűleg. Ja ma ei tea, mis veel sellega teha saab. Ja ma peaaegu oleks ostnud õmblemiskomplekti ka, aga ei, palgapäev tuleb ära oodata. See on tegelikult naljakas, sest mul hakkas Instagram viskama mingeid kontosid, kus inimesed teevad oma riideid uuveks ja värki. Mul tekkis mingi motivatsioon Eestis ka, ma teismelisena tegin suht palju seda, et ma õmblesin oma riideid ümber.
aga pole nüüd teinud. Ma mõtlesin, et kui mul oleks siuke asi, siis äkki ma viitsiks. No vaatab, kas ta kunagi tuleb pakist välja või mitte. Ma käisin ära 5 Lidlis ja ma ei leidnud seda asja. Ühes ainult leidsin sildi, kus see sinust oli. Ja ma mõtlen, kas mul on mõistlik homme tagasi minna või siis nagu see on looduslikult läinud. Vaatab jooksvalt. Esimese kuuma laine lõpuks ma ei leidnud endale AC-d, mul oli lihtsalt ventikas ja ma lihtsalt elasin selle üle. Muidu on täiesti okei, ma pigem eelistan seda, kui seda, mis ma vaatan, mis ilma teda seal Eestis see aasta teinud on suvel. Ainuke asi on see, et ma ei saa magada ja kui peab tööl käima, siis see on probleem. Muidu ma olen hea meelega mingi kella 3 üleval, aga tööl käies lihtsalt ei ole see alati variant. Nüüd augusti lõpus, augusti keskel, augusti alguses, augustis oli teine ja see oli juba väga palju raskem. Minu jaoks väga oluline samm oli see, et ma sõitsin esimest korda rongiga. Eks ma Eestis olen ka tegelikult hästi vähe rongiga sõitnud, nii et iga kord, kui ma rongiga sõin, siis see on minu jaoks mega lahe. Oli 6 kraadi on näost ikka näha. Ma sõitsin just esimest korda rongiga, aga mul oli häbenemine peale ja ma ei julgenud filmida. 6 minutit sõitis see kesklinna. Ma vihkan koristamist. Siin on mul ühesõnaga oli korteris tavaline tolmuimeja ja varstolmuimeja or nothing. Rääkimata tolmuimejamisest, siis põrandapesu. See tundub mu peas, et ükskõik kui suur su korter on, siis põrandapesu võtab 2 tundi. Tegelikult see võtab mingi 20 minutit võib-olla, aga see tundub kõige suurem pingutus maailmas. Ehk siis nüüd ma mõtlesin, et nüüd mul on piisavalt suur korter, piisavalt palju pinda, et mul on mõistlik tegelikult see põrandapesumasin osta, sest et varasemalt oli see, et ma tegelikult ka tegin researchi, aga kuna seda ei saa kasutada vaipade peal, siis tegelikult see pinda on suht vähe, mis ta teeb. Ühesõnaga ma tahtsin midagi, mis nii peseb kui ka imeb tolmu korraga. Tegin oma uurimustöö, olin 2 vahel. Miks ma valisin Uvant T100, T100, sellepärast, et erinevalt sellest teisest, mis mul valikus oli, ma isegi ei mäleta, mis see teine oli, äkki mingi Dineco või midagi, see läheb nagu suht lapikuti. Ta ei lähe tegelikult päris lapikuti, aga ta nagu läheb vähem ja ta oli natuke kallim ja ma olingi mingi, aga lõpuks ma tean, et mind ajab räigelt närvi see, kui ma ei saa nagu mingi veits seda allapoole viia ja siis korralikult pesta kuskilt. Tellisin talle põrandapesumasina ja tolmuimeja 2 ühes ja see läks postimajja. Ma lähen seda kätte saama ja ma lihtsalt loodan, et see ei ole liiga raske ja ma saan sellega koju. Bismillah. See isegi ei ole väga hull. Ainuke jama on see, et mul on mingi killer shoes on. Ehk siis vaatab, ma proovin sellega jõuda nüüd bussi peale. Terekest. Sa tead, et sa oled täiskasvanu, kui kõige põnevam asi, mis elus juhtuda saab, on see, et sinu wet dry vacuum, märkkuiv, tolmuimeja, põrandapesija jõuab kohale. Ma olen ülilaisk. Peakski tegema mõne episoodi koristusnipid laiskidele inimestele. Koristamine on lihtsalt nagu kohutav tegevus. Ja ma olen päris rõve siin põrandal praegu istuda, sellepärast, et mul on elus parematki teha, kui põrandaid pesta. Ühesõnaga teeme koos unpackingu ja this bitch better, parem oleks, et mu põrandad siit puhtaks nüüd saavad ka. Also, mul on mingi täielik ebaõnn siin kõigi asjade kohale toimetamisega, ma ei tea, ilmselt on sellepärast, et mul on Eesti telefoninumber. See läks postkontorisse ja mitte mu kõige lähemasse postkontorisse. No tegelikult ei olnud nii hullu ka, aga igal juhul ma kõndisin selle 8 kiloga normilt. Ma sain hakkama. Ma olin valmis ka mingit seda Green Code vist, mis on Bolt Travilaadne toode kasutama. Aga enne ma pean ikkagi nagu vaatama, et äkki muud moodi Fit Life First. Ja siis ma mõtlesin, aga miks ma taksot ei telli, et ma ju võiks. Aga siin on takso kallis, siin ei ole nagu see... Siin ei ole... Kui Eestis oleks see sõit olnud mingi paar euri, mingi 4 maks keset päevaga, siis postkontor pannakse ju õhtul kinni, siis siin oleks olnud mingi 10 vähemal. Oh my god! Ma olen juba väsinud. Ma loodan, et sellega pesemine läheb lihtsasti.
kui siin nüüd neid seda muidugi ei vaadanud, kas siin mingid vahendid asjad ka kaasas kohe on. Effortless and trace-free cleaning. Push-in docking. Say my name. Wow. Nii. See paistab see alus olevat. See paistab ka see alus olevat, aga see vist käibki nagu välja. See käib nagu, eks ma saan seda nagu puhastada, very practical. Oota, aga ma ei saagi just ju ilmselt see aku on tühine, et ma ei saagi kohe katsetada. Yes, siin on esimene puhastusvahend. Kus see 8 kilo nagu, ma olin lihtsalt seda vedades, ma olin lihtsalt ülimalt tänulik. Oh, so pretty. Ühesõnaga, ma olin ülimalt tänulik sellele, et ma külastan jõusaali, mida küll veel päris harva viimasel ajal, aga siiski. Nii. Okei. Huvitav, kas ma peaks lugema juhendit või? Aga miks? This way? No, okei, tegelikult ma natuke kardan. Loogilist võttes. Ei, ikka nii pidi. Okei. Ma vist pean neid kaste alles, ma vist põhikastis on välja tulnud, et kui sul ei ole seda õiget kasti alles, siis vahepeal garantii ei toimi. Õnneks mul on keldris hästi hirmus panipaik, kuhu ma iga kord minnes olen mega paanikas. Ma viin selle sinna, siis kui ma julguse kokku võtan jälle. Oh, so cute and tiny. Ma arvan, et see hakkab elama siin, aga siin ei ole pistikut. No paneme selle lihtsalt kuhugi praegu. Ma tegin vahepeal selle valmis veemiksi, see käib siin. Ja nüüd paneme tööle. Smart mode. Oh, wow. What now? Lootsu, kuidas ma seda... ups, okei. Max mode. Dry mode. Smart mode. Power off. Smart mode. Okay, aga how do I use it now? Ja see peaks... Keep up installed. Ui, perse. I don't think that was supposed to happen. Okei. Okei. Ma ei saa aru, kas ta nagu vett ka kasutab või? Low water output. Normal water output. High water output. Power off. Power off. Please return to the charging station. Ma tegelikult ei saa aru, kas ta nagu puhastab, aga näiteks siin on hästi must. Ma nagu meelega isegi nagu ei teinud väga korda midagi, sest et ma tahtsin näha, kuidas see toimib, aga proovime vaatama, et saan näidata teile. No. Miks mul on tunne, et see ei puhasta? Okei, paistab, et see oli vaja natuke soojenemiseks aega, aga nüüd on näha, et ta koristab. Mis siin pool juhtub. No need on ikkagi suht kuivanud plekid siin ka juba, nii et, aga ta võttis selle mõne korraga vähemalt ära. Very exciting! Ja see on ausalt, see on kogu mu personality nüüd, nagu ma pesin kogu aeg põrandaid ja kui varem pesin võib-olla korra kuus ja võib-olla jah, ilmselt mul peaks sellepärast häbi olema, et ma seda nüüd avalikult ütlen, aga tegelikult ei peaks olema, sest et see on sisse kodeeritud, sest et nagu ma ütlesin, mul on elus paremaid asju teha, kui põrandaid pesta. Aga nüüd, kuna see on nii lihtne ja ma saan 2 asja korraga tehtud, siis ideaalne. Ja nagu ma ütlesin, siis ma olen väga laisk, mulle meeldib leida lahendusi, mis teevad mu elu lihtsamaks, et ma ei peaks raiskama aega mõttetute asjade peale. Seega see on kindlalt üks nendest. Soovitan seda kindlasti, kui sul on palju pinda, kui sa vihkad põrandapesu, kui sa muidu väga tihti võib põrandaid pese, pluss see on sellest ka näiteks eraldab nagu selle nii-öelda tolmuime osa natukene ära ja siis selle musta vee osa ära. Mulle meeldib see, et ta puhastab ennast ise ja siis teeb veel kuuma õhu kuivatust ka. Ja tal on mingi süsteem ka, et kui juuksekarvad pikad on, siis jää sinna vahele kinni. Varstolmimega oli kogu aeg see, et seal rulliku ümber olid neid karvu, seal kuidagi lõikab need katki ja siis lähevad need ilusti sinna masinasse. See maksis mingis 300 € ringimurust. Ausalt, mul ei ole midagi kurta. Ainukesed, mis on, et seda paaki peab puhastama, see must vesi läheb eraldi paak. Seal on tegelikult mingi deso
ühesõnaga mingi pulk, aga see väga nii hästi ei toimi, ehk siis seda tegelikult ikkagi on vaja loputada, loputaks selle ära peale kasutamist, jätaks selle õhu kätt lahtiselt siis kuivama, et see ei haiseks lihtsalt. Või kui sa just iga päev puhastad sellega, siis on fine, aga noh, kui paar päeva vahele jääb, siis on juba tunda seal. Üks kohutav asi, mis on see, et nüüd on nagu päriselt näha, kui mustad põrandad on. Ongi need vanad põrandad ka puidust, seda vahele tekib palju tolmupus, kogu aeg igapäevaelu tekitab tolmupus, praegu on kuiv, aknad on kogu aeg lahti, kuiv ja kuum, tolm käib ühest uksest sisse, teisest uksest välja või kõik kolm sisse. Et see on nagu hirmus, kuidas vesi on alati must. Et taas ma lasen selle puhastuse ringi ära teha, siis läheb ikka vett, musta vett juurde sinna, võtan selle veepaagi ära, loputan selle ära, ja siis ta jääb oma seda rullikut kuivatama, samal ajal kui see juba kõrval saab tuulduda. Tegelikult ei tohiks ta nagu justkui vaipudel üldse kasutada, kui ma guugeldasin, ma sain vastuolulisi väiteid. Pikakarvaliste vaipudel kindlasti on see, et su enda vastutus, sest et sinna võivad need kinni jääda ja ma ei tea umbes üldse, kui hästi ta töötab. Aga ma ütleks, et mul on nagu koridoris täiesti siuke lapikvaip, nagu põhimõtteliselt hästi õhuke või siuke, nagu siuke põhimõtteliselt nagu põrandakate ja sellega on küll seni fine, aga noh, eks ole. Jah, üks asi oligi, et kui videos ka oli näha, et see võttis natukene aega, nagu see vesisüsteemist läbi käima hakkas, mis on väga loogiline, aga ma olin juba mingi, oh my god, see ei tööta, see ei tee midagi puhtaks. Ja loomulikult, kui sul on mingi kuivanud plekid, siis ta ühe korraga ei tõmba puhtaks ja mingid väiksed nurgatagusid ikka päris ei saa. Ma ütleks, et minu jaoks vähemalt on see, et kui üldplaanis on suured osad põrandast on lihtsam puhastada, siis ma saan need nurgad ja asjad ka tehtud. Ühesõnaga, pestlasi ja ma pesen nüüd ikka väga palju rohkem põrandaid ja ongi, et kas või vaikselt üle käia. Kui te olete ka laisad inimesed, kes tahavad asju lihtsamini ära teha, siis võite alla kommenteerida, olen laisk ja siis ma tean, et ma jagan nippe, kuidas elu optimeerida. Kokkuvõttes nüüd on põrandapesu lust ja lillepidu. Vahepeal ma jõudsin 2 korda Donau peale kruiisile. Ühe korra käisime Prosecco kruiisil Hilja ja Istuga ja teise korra vanematega niisama turismikruiisil. Seal on erinevaid pakkujaid, ma kindlasti soovitan minna. Praegu hindadega see on kuni 20-30 eurot umbes, no pigem 30 kanti. Mina olen ostnud getyourguide.com'ist selle põhimõtteliselt alati, aga kindlasti vaadake üle, mis tingimused on. I'm doing vlog now. That was so strange. Ja need erinevad on sellised, kus kõik istuvad, kus saab ainult Proseccot, on see, kus kokteile saab, meil sai Prosecco kokteile näiteks, võid juua nii palju kui tahad. Ja siis ongi täitsa tavalised kruiisi omad ka, kus lihtsalt saad minna ja vaadata vaatamisväärsusi. Ja siis tegelikult parlamendi ees on siuke ala, mis on hästi pikalt on tänav kinni suvel ja siis seal on baarid ja muusika erinev, DJ-d, särki-värki, et sinna soovitan kindlasti ka minna. Vahepeal sai käidud ka tiimiüritusel, mis oli siis kardikeskuses. Siin olid elektrikardid siseruumides. Ma ei ole kunagi elektrikardiga varem sõitnud, ma olen alati nende tavalistega sõitnud. See oli huvitav, tore. Hi Anna, what's up today? No, I'm not trying. Okay, sorry. Oh my god, this is scary. What's up? What are we doing today? I don't know. I have no idea. Don't ask me questions. I'm not gonna speak without my lawyer. Okay. Ma võitsin oma selles tiimis muidugi. Seal oli nagu see, et kui sa said mingi teatud kiiruse kätte, sa said turbot kasutada, siis kui said kiiruse kätte, said järgmisele kiiruse levelile. Aga eks see lõppkiirus olenes ka suuresti sellest, et kuidas ülejäänud tiim suudab kiirust hoida. Plus kui keegi näiteks matsu pani, kõigi kardi jätti seisma, mis on tegelikult tore, aga samas vahepeal oli nagu ülihea ring käsil ja siis läks lappama. Sometimes lose, always win, I guess. Ma arvan, et mulle meeldivad ikkagi päris kaardid rohkem, plus seal ei olnud ühtegi sirget, nagu otseselt, kus kiirendada oleks saanud, hästi palju selliseid kurve ja asju oli. Et mis on nagu tavakardiradadel tavaliselt ikkagi vähemalt üks kiirendussirge on ja see on alati see hea kaaspõhja moment, mu lempar. Hiiumaal kusjuures on tegelikult väga hea kardirada käinas. Nad on uuendanud ka ja alguses ma ei mingi mis asja, et tundus nii hirmus, et hästi kiired kardid, aga need on tegelikult väga stabiilsed kardid. Et Tallinnas enamus kardiradadel ma ütleks on nagu sellised vanad, sellel on ka oma võlu, aga tegelikult on väga nice. Ja siis kohtasime nuinud koera, mis juhtub üsna tihti siin. Hästi palju koeri on siin pargis ka vabalt ja ülitreenitud koerad. Imeline. See peakski olema eeldus, et kui keegi koera võtab, mismoodi koerad peaks käituma. Katsetasime toitu. It does smell like dog food. What smell like? It's, I don't know what this is. It's something from under the sea. But it's nice.
Okay, I Yours is have spicier than mine. red one. I hate that I can't turn this around. Red one. You're like the red flag and the green. Why are So- you the red? Yeah, as he said, it smells like dog food. It looks like dog food. It's very slimy. It's very spicy. It is spicy. It's Wow. I'm eating. you are like a kitten, you know, with like It's not, but it's very spicy. Can I try yours? I think mine it's is very spicier. spicy. Very. Ja rääkides toidust, siis käisime Vaala restoranis, Whale, ma ei tea, kas ma eesti keeles ütlesin, Whale restaurant, ühesõnaga maksab 10 000, mingi 20-30 eurot, kuskil seal vahel, saad süüa nii palju kui tahad, see on siis 2 tunni hind. Seal on sees veel joogid, nii mittealkohoolsed kui ka vein ja siider, õlu, midagi siukest. Ja hästi palju mereande on, mul ei olnud väga palju isu, ma väga palju ei söönud, aga valik oli väga vinge, nii palju kui ma sõin, oli kõik mega hea, ehk siis ma arvan, et see on kindlasti väärt seda. What are you figuring out? Where's a good drink? See restoran ise on ka lahe, ta on küll veidi eemal kesklinnast, aga siiski pigem soovitan. Ma raudselt unustasin midagi ära jälle. Loodame, et mitte. Ja järgmine video. Ma arvasin, mul on palju rohkem materjali. Mul tegelikult ei ole üldse nii palju materjali, kui ma arvasin. Aga järgmine video on Sigeti eri. Ma veel vaatan, kas ma teen ainult festivali ja siis veel eraldi kõik muu, mis seal ümber toimus või kuidas ma teen. Aga ma luban, Scouts Honor, ma ei tea, mis on ausõna, järgmine pühapäev tuleb Sigeti eri ja siis vaatame edasi. Aga praegu ma olen päris hästi asjadega järele jõudnud, nii et tore, oli tore jutustada. Ärge unustage, mind aitab väga palju, kui te panete like'i sellele videole, kui te vajutate subscribe või telli, jagate sõpradele, kui on sõbrad, kellel meeldivad vlogid, reisida Budapest. Aitäh ja näeme järgmine kord!